samonisha ugama utata wethu ebeni ownisha yena ngokunina ba ownisha yena utata mna andikho sa space sika mama wami le yoba yena ebethandana kunye notata wami andikho sa space mna ndikwi space I am a child andizolwela amadabi kamama ndilwele lo mama kutatam mna ndikwi space sam ndifuna utatam xa ndifumane opportunity to be the son to that i-opportunity yho amanye amakhaya kuvela qumbeke umama xa ebona unyana ebuyela back kulaa tata axabene naye. You know what my mom did? You know what my mom did? Emveni ba sixoxele newele lam ntonto nomalume bam uvumile sathi utata makabuyele back endlini ekhayeni eNyobrat sayothetha nomama wam andiyaniva wayengumntu othethela ezantsi yabo andiyaniva uzolala phi ke kusekho ndawo yakhe hayi sathi hayi mama sakulungiselela irompa samlungiselela utata irompa. You know what my mom said about my dad? Akekho apho utata lephela ngesixoxa ngotata akekho yena utata wathi umama wami hayi wayendishiye kule room makabuyele kule room yakhe sabuza uthini na mama awuba uyafuna yena bandilale apha erumini uzawulala senguye ngoku ezatshokana umuntu baye izothini ke ngokulento yini nena wanyintoni kwenzeka ntoni yabo ngegqilano iza nemoto newale nam nonkosikazi yakhe yafika ahlala ekhawusini akhe yalila indoda yabo thina si-excited you know funeke sihambile kaloku wahlala apho wabuza uzolala phi wathi mama sendimlungiselele nina ke ngoku njengabantwana bakhe zange ndikhe nibe nayo laa episode yoba khuphela umsindo wale minyaka engekho ngayo. Many times many times, but the guy was also nomfundisi so wayeqhelene ukudilishana kunye ne-emotions zabantu, you know. So he would listen to us and my dad would say uxolo ke uxolo wawuxolo phuma emlonyeni uxolo nikhuliswe ngumama wenu yabo zange kube nzima ukuthi utata uthathe kuthi uxolo. And I guess at the time we needed that. We needed to hear abona ebe wrong umuntu yabo uyayibona phofu ba ebe wrong umuntu uyayi-acknowledge xolo and ewe sasiba nazo episode but siyamfuna umtata wethu. You can never substitute into efuna utata emntanini never okanye efuna umama emntanini. You will never substitute. Nokuba laa mntana akakhuliswa ngutata, laa mntana ufuna utata wakhe. Wena mzali don't become a deterrent kulaa need yalaa mntana, which we do that ngenxa yereason ezahlukeneyo. Okusalayo umntana uyamdinga umama wakhe, uyamdinga utata wakhe. yenzeka loo nto leyo athi umntu be-adoptiwe esenzelwa yonke into bekho laa nto ilangazelela ubona abazali bakhe bokwenyani. That's why kukho inkqubo ezifana nokukhumbula ikhaya. Yeah. Umntu ayehomba apha akhoyo
kukho laa nto ngaphakathi. Yeah. And nam into endiyithethayo ebantwini sukulwa amadali akho undistavise mntana wam. Suyenza loo nto. Ibuhlungu laa nto. Because ibuhlungu laa nto because I have seen my mom doing it. But umamam at some point wathi nina aninayinyani kunazo. Utsho ukuthi umamam aninayinyani kunazo. Ndagqiba ukuthi nani yagqiba ukuthi and invalid laa nayithethayo umamam. But because thina asikho kwasa space sakho mama. Thina sikwispace sethu sithi uhleli ke wena nakutata. Thina zange ufumane uxolo nakutata. Pha esikolweni kuthethwa noma utatam. Uzobalisa ntoni zawuthetha ntoni? Wena ukhule notata wena mama wayombeka utata wakho. Mna nzima ukuzohlula ke ezaa zinto eziya uba ngoku awufuni ingathi le nto ubuyenza wena ayithathelwa ntweni. Iyafika yena uzothatha i-credit after so many years, but at the same time nabantwana bavuyela into yoba nathi ngoku sinotata. Inkupho tatatam le yoba athi utatam umuntu onikhulisileyo mama wena ningamlahli nimsabote. Khange ndibe khona mna ngela xesha benidinga. This is the greatest thing I have ever seen in my life. This is amazing.